Вай даиман доккхал дезаш да Дала вайна даьча дикаех. Эггара чӀоагӀа бусалба наха Дала даь дика да уж бусалба хилар. ХӀаьта иман дола саг декхар ва-кх шийна ховш дола, нийсагӀа аьлча, динца дувзаденна хӀама дӀакхайкаде а, иштта нийсдар дӀахьалхадаккха а. Вай Ӏилманхоша а, боккхагӀчар а хьаяхачох, 90-гӀча бӀаьшерашка гӀалгӀай къамо бусалба ди тӀаийцаб. Цул хьалхарча замах а кӀезига нах хила тарлу иман дола, бусалба ди хьаэцара хьакъехьа дувцаш а, дӀаяздаь а, шозза-кхозза а гӀалгӀашка низагӀа иман дилийта имам Шамил хьажача юхатехав из, цо яхар хьа ца эцача. ХӀана аьлча, вай сий долаш дола къам цӀаккха а замангахьа а низагӀа кхерамца хӀама хьатӀаэцаш ца хиннадаь. Бакъда, Даьла къахетамца вай мехка воккха овлияй кунта хьажа, Дала къайле гучадоалайла цун, вийча, цун кӀаьдача а хозача хьехамца, цох дехкача эздий гӀулакхашца тӀаийцаб дукхагӀча даькъе гӀалгӀаша бусалба ди. Вай Ӏадат бусалба дина чӀоагӀа тӀатайжа хиларах, сий дола устаз вай мехка висар бахьан этта, хала доацаш тӀаэц вай даьша бусалба ди. Вай иман диллача хана денз виза лоархӀаш хьавоагӀа сий дола вола Илисхан-Юртара Кихи воӀ Кунта Хьажа. Из овлияй дакъа долаш саг хиннав, Дала шийна деннача караматаца дилийтад цо вайга иман. Ше дӀакхаьчача метте массанахьа а ший викалаш тӀаоттабеш хиннаб цо хьона, ший мурдаш тӀаоттабеш хиннаб цо. Уж мурдаш шоаш мишта хиннаб аьнна аьлча, вай юрт вар, ТӀой-Юрт, Зовли Махьмад яхаш дийша Ӏалам саг вар из, тхьовра денз цхьа тӀарикъатах ваьнна саг вар из. ТӀаккха дукха дика нах, дукха Ӏалам нах бӀаргабайна саг вар из, воккха къаьна саг вар из. Цо хьадийцачох хьал, чӀоагӀа тамашийна дош да из. Цо аьлар, цу устаз Илсхан-Юртарча Хьажас аьлар, аз хаьттар цунга, иштта, дӀа цу Ӏилманца цхьа никъ белга, Ӏилма цхьа иштта юхатетташ, иштта цхьа болх ба яхаш, цхьа хӀама дувца ма дувций наха хьона, цу тӀарикъат, иштта аьнна, аз аьнначул тӀехьагӀа, хьал, аьлар, цӀена бакъдолаш да хьона, аьлар, тхьовра денз цхьа хьадоагӀа къамаьл да хьона, аьлар. Вай устаз Илсхан-Юртарча Хьажас диъ мазхӀаб Ӏилмах, Ӏилма хьийхачул тӀехьагӀа мара ший тӀарикъат белха ший мурдашта чуболташ хиннабац хьона санна, ший тӀарикъат хьалхадоаккхаш хиннавац хьона санна, аьлар цо. ТӀаккха из фу маӀан да аьнна аьлча, моллагӀа бусалба саг, цхьа моллагӀа хьал этта, моллагӀа хӀама хаттар этта, моллагӀа бусалба саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, устаз мурид волча сага хьатӀавеначул тӀехьагӀа шарӀе долаш дола хаттара цунна жоп дала йиш йолаш хиннав санна, аьлар цо. ТӀаккха из маӀан мишта да аьнна аьлча, цу бусалба дина Ӏилма, наука я ший Ӏилма дий, из Ӏилма цу вай тӀарикъато, цу массадолча тӀарикъаташа чӀоагӀа ма лоархӀий из, цу вай тӀарикъато хӀанз из цхьа бехк тӀабехк боацаш, из хӀама дӀахоаддаь дӀадаккха мара ца дезаш дош да-кх из хьона, вувцар да волаш, цӀена долаш, цу Зовли Махьмад Миришнаькъан хьадийца долаш дола къамаьл да из. Кунта Хьажа ваьв 1800 шера. Цунца сайцаб дукхагӀбараш. Нохчий мехка Илисхан яхача юрта. Да Киши хиннав цун, нана Хади, иштта кхо воша, ши йиша а хиннад цун. Кунта Хьажа ше зӀамига волча хана денз белгал хиннав бусалба дина тӀера хиларца. Хьалха бусалба ди леладе хӀанз мо паргӀатонаш хиннаяц, Хьажанеи цун воша Мовсараи паччахьа замах лийца а хиннаб. Бусалба ди боаржабар бахьан долаш дукха хало Ӏайшар цар, мехках баьха а хиннаб. ХӀаьта из гӀулакх дитадац цар, даим бусалба ди хьалхабоахаш, хьаьнал къахьегаш, наха юкъера барт чӀоагӀбеш, ший шин кулгаца хьадаь дола хьаьнал хӀама мара ца дуаш, цӀенаваьхав вай устаз. ХӀанз тхо даьхка моттиг я, вай Хьажас накхарий леладаь моттиг я ер. Иштта хьалха укхаза зикар деш моттиг хиннай. Таханарча дийнахьа укхаза хьаухаш маьл кхайкабу. Иштта шоана вай бӀарга ма гурра, зикар ду укх моттиге. укхаза каст-каста Илисха-Хьажа хьа а ве, укхаза дуӀаш деш, укхаза цун тӀехьа мурдаш хьагулбе, хоза моттиг ма йий, укхаза зикар деш, Даьлагара хьоастал, Даьлагара дехараш хул укхаза баьхка, зерат де баьхка нах хул, пайхамар, устаз дагавеха баьхка, тахан баьхкараш, тахан дукха баьхка, вай мохкара гӀалгӀай ба укхаза, кхы Эртанта, Илисхан-Юрта, е моттиг тахан кӀезига, тахан малх болаш яларе-м, баьма юрт дий, иштта хьалхашка уллаш яр, цхьа хоза юрт дий, Илисхан-Юрт хьалхашка уллаш, еза моттиг яр. Тахан даже укх юрта баха нах бий, устаз бахьанца, укх наха арахьа бӀаргавайча, мичахьара ва хьо аьлча, Илисхан-Юрта ва аьлча, особенно уважени йолаш, лерхӀам бу цу нахаца. Из хӀама бу аьлча, из яхьалха ший устаз лаьрхӀа бу, цо лелабаь никъ бу. Тахан гӀалгӀай къаман особенно беркат даьннад устаза. Тахан вай даьхкар тахан Даьла духьа хилда вайна, тахан кӀезига дац е муш моттиг Дала ди хьабенна вайна тахан лард е ди дахьа аьттув боаккхалба вайна. Дукха ший замангахь хало бала эзачарех ва Сийдола устаз. ХӀаьта массаза цо хьалхадаьхар да-кх деррига адам машаре даха дезалга. Илисхан-Юртара Хьажа камаьрша волаш, наха дукха везаш саг хиннав. Ший йоаккхаш йола ха Дала хьехавеш, Ӏибадат деш, хьаьнал къахьегаш ваьхав. Хьаьнал къахьегамах хьахиннача беркатах нахаца дакъа деш, камаьршо совйолаш хиннав из. Бусалба динахь хьайбашта Ӏунал дар деза лаьрхӀа да. Жи леладеш, уж доаржадеш а моттиг лелаяьй Илисхан-Юртара Хьажас. Уж доаржадеча моттиге АллахӀага кхайкарал деш, дуӀаш деш моттигаш а хиннай. Укхаза кӀалха вай мехка зерат де нах баьхкача тӀанийсъеллар тха съёмочни тоаба. Цар хьоахадаьр Илисхан-Юртарча Хьажо лелабаь никъ къаьстта укх моттигах лаьца. Тахан вай латта моттиг ГӀайре-Керте оалаш моттиг я. Укх метте Сийдола устаза, Дала къайле гучатоайойла цун, хьатӀавоалаш, нахаца укх Илисхан-Юртара хьавоагӀаш укхаза, цхьаь юстарволаш, Далла Ӏибадат деш, АллахӀаца дагавоалаш, АллахӀа кхайкхаш, велхаш моттиг хиннай. Ер моттиг я из хӀанз вайна гуча бесса укхаза даккхийра укх устаз Ӏохайна ваьгӀа. Иштта да АллахӀаца цо уйла хотташ хинна моттиг я. Вайцига ер долаш, вай укхаза тӀадахка, дӀадаха, даха йиш йолаш, доккха хӀама да шоана ер. Доккха зерат да шоана ер. Дала хьаж къоабалваьра долда вай. Дала хьажийна тӀехьа нийса никъ баьра долда вай. Амин. Дала зерат къоабал долда вай. Амин. Даьла духьа хилда вай мел леладер. Амин. Дала вай мехка барт цхьа болба. Амин. Цунга гуш болча унахошта Дала моаршал лолда. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Доккха ди да-кх ер тахан, иштта вай нийсдалар, вайна дукха везаш вола вай бӀаргий нур, вай дега нур, укх Ӏаламнаха ма аллара, иштта уммата да, шафаӀата да волаш, ше мел кхелла халкъ ший духьа кхелла пайхамар, иштта ваь ди да аьнна, иштта ара ди аьнна. Дала къайле цӀенойла цун, вай къоабалваь вола, вайна дика дахьаш, вайна даӀват дахьаш вена, иштта вай мехка, вайна, вай кӀиннатла вола, вайна дукха везаш вола, вай санна дукха везаш вола, вай устаз лийнна моттиг. Из моттигаш дагалаьца, Даьлагара хьоасталургдар тхо, дуӀа дергдар тхо, беркат хьоргдар аьнна, иштта нигат даь, Дала мукъалахь, из боккха бараш хьалха болаш, иштта арадаьннад тхо, Дала зерат къоабал долда массарий. Дала гешт долда Къармсолт, укх ХӀаруна даь-да ва из, укх балха, укх мел латтачоа ховш ба. Дала дика даь саг вар Къармсолт, хӀама дагадоагӀаш вар, бӀаргавайна Ӏумигара дукха хӀама хьаийца из вар, Ӏадли Хьамид вар, Увайс вар. Уж боккхий нах хьалха болаш, Юсуп укхаза вар нийсанца эггара хьалха. Со дийна волча хана из ди да суд дац сона. Иштта хьатӀабаьхка укхаза. Сона цар фу леладу хацар. Белхаш мухь бетташ, цу моттиге дий хьона, иштта барташ доагӀаш, хьажа ваьгӀа моттиг я ер, цун беркат да укхаза яхаш, иштта белхар. Ер моттиг, аьлар Къармсолто, Дала гешт долда цунна, бийсан ши дакъа, Хьажас аьлар, Зайпалас аьлар, Ӏумас аьлар аьнна, бийсан ши дакъа дӀа а даьнна, кхоалагӀча даькъе, иштта хьа а вена укхаза. Вай хьаькъал хьалоацдоацаш хӀама да-кх из, аьлар цо, адам дӀадижача хана. ХьатӀавалар мишта хиннад цун, вахар мишта хиннад цун, гӀаш хиннад-кх, хала хиннад, атта хиннадац. Вай мел дийцача, цу замана я хьо, иштта кхо тен хиннай хьо, аьнна, аьлар Къармсолто. Хьалавена, вай хьаькъал хьалоацдоацаш хӀама да из, аьлар. Иштта Даьлера хьаставенна ши кулг хьалаьца, Везан Даьла, уж гӀалгӀай эздел долаш къам дар из, хоза гӀулакх доаллар царех, денал долаш бар уж, камаьрша бар уж, ба сона уж аьнна, АллахӀагара бийха-бийха, Дала дуӀайна жоп денна, иштта Мовсар волаш, ворхӀ мурд шийца волаш, вай даь ГӀалгӀайче хьалвена, вайга иман дилла, иштта из дӀаваха моттиг я-кх ер ГӀайракерта. Укхаза хьавена саг вай мел дийцача цхьа беркат доацаш сацац. Ахкан замалахь, бӀаьсти, гиринца, хӀанз ший тайпара хул укхаза, бӀаьсти ший тайпара хул укхаза. Ахкан замалахь массайтта тайпара оазаш йолаш, хьо ладувгӀа лергва хьалоаца доацаш, иззал ашараш лекхар, Даьла хьехо акхар аьнна, тасбихьаш яхийта, иззал тамашийна хоза зама, хоза моттиг я ер, ГӀайракерта я-кх ер. Вай боккхийча наха дукха йийца-йийца, вай боккхийча наха дукха белха-белха, дукха зерате яха, иштта хьатӀаваьлча аьлар Къарам-Солто, Дала ший фусаме воккхий волва из, хӀанз тхо Русланца хьоадир из, укх тӀарикъе санна дӀахьежача, ший да вола моттиг бӀаргагуш хиннай вай даьна, дӀахьежача, ший нана йола моттиг бӀаргагуш хиннай. Укхаза дӀаэтте, дуӀа де эттар ше. ДуӀа де эттача, тӀаккха курчалой хоастар цун, маьржа курча ойла. Укхаза дӀаэтта, Артан дуӀа де эттар ше, дуӀайна юкъе нийсъелар кхо, ираз долаш юрт яций хьона. Артан дӀаэтта дуӀа деш, тӀаккха юха хоастар цо из. Вай мел дийцача, тахан вай бахьане, е дика вайна дита, вай маршо вайна йита, е паргӀато вайна йита, даар вайна дита, малар вайна дита, дувхар вайна дита, вужа моттиг вайна йита, ший дезал хьекабеш, даь тоадар-кх, Дала гешт долда цунна, даиман Ӏацаламаз оалар, бийсан ши дакъа дӀадаьлча, кхоалагӀча даькъа дӀачувахе, вайна хеза къамаьл да-кх, шоана ца хезар, сона хеза дац. Иштта дӀачуваха, маржа ший гӀийла миска дезал, даьра ах кхыча наьха дезал санна, даар диа, малар менна лайза, гӀоздаьнна, моцал гӀорал дайна дӀай-сай лийга ухкаш да-кх шо ший дезал, Дала къоабал болба оаш ший бала аьнна, оаш ловш ба, аьлар вай дас. Цигга Асетас аьлар йоах ший наьнага, да дӀакъайлаваьлча, Даьла, да, нана, ше-м цу дадас хьадеш дола къамаьл, белха беш бола бала хозаш яр хьона, ше-м тхьайса яцар хьона, ше тхьайса йоацилга цунна дӀа а хайта, цун бала сай балар, сов балар кхераш уллаш яр ший бӀаргаш дӀакъайла, аьлар цо. Асета кхозза кулг хьакхар цо, Субарийна иштта цӀа хьакхар цо, хӀара дезалхочоа дӀатӀаводаш, хьехамца, хоза дий хьона дӀавахар Хьажа, тӀаккха дӀаваха зама гарга еча, дезал хьагӀайттар, дезал хьагӀайттача, аьлар Ӏацаламо, тӀаккха йилхар Субар. Нана, из иллача наьна кийрахь илла, из яьннача даь букъахь яьнна, ше-м цун йиша яр, Асета кхозза керта кулг хьакхар дадас, шийна-м цӀа ма хьакханзар, ше фу даьдар цунна аьнна, йилхар Субар. Ял ма ялахьа ший фусам-нана, цо из болх дӀатӀабеча, шийна-м цхьатара бар хьона уж. Ший дезал бар хьона уж. Амма бакъда, тӀехьарча заманахь цу киший берий бала, цу Ӏарбой ара гӀумро когаш доагадеш, чуяха тешаме фусам йоацаш, уллувала новкъост воацаш, даар доацаш, гӀийла миска елхаш, цу Ӏарбий ара, цу гӀумрашта ара киший берий бала дукха белхабе бола Асет яр хьона из. Цудухьа кхозза кулг хьакхар шийца аьнна, хьастар ше аьнна, аьлар вай дас аьнна. Дика даьд-кх вайна Дала. Е моттиг еза моттиг я, даиман дий хьона вай да къоабалвеш вола вай Хьажа, иштта мозлагӀа хьатӀаваьле, цига къа а хьийге, нокхарашка хьаже, иштта хьалве жа а доаладеш, дукха йола зама вай устазо, Даьла хьехавеш, тхьовра Мухарбикова ма аллара, пайхамар хеставеш, Даьлера хьесталуш, Ильяс пайхамар, Хизар пайхамарца дагавоалаш, иштта Хьажа ваьгӀа моттиг я ер оалар Къарам-Солто, иштта вилахьа. Леладе ма дезар оаш леладора. Укх кераста наха каре ма леладора шоана. Дала хозар. Оаш леладе ма дезар леладеш хилча, наха хьага-хьагаш, шугара мацал эцаш. Цар каре ма леладора шо. Ший тӀарикъо, ший оаш аьннача тайпара оаш дӀалеладора. Ӏоттаво тӀера даха дезар. Хоза де дезаш дар са тӀарикъат. Дац. Аьннад, из хозар. Ӏумар вар тхоца. Массанахьа моттигаш йовш ухаш, Зоси Ӏумар. ЧӀоагӀа дика, гаьнара вай устаза гаргара нах дагабоагӀаш саг вар, тӀарикъат балха чӀоагӀа дика саг вар, Ӏалам дика хӀама дагадоагӀаш саг вар Ӏумар. Цо хулар тхо массанахьа иштта, укхаза ер хиннад, укхаза ер хиннад яхаш, хоза хьа, хӀаьта тахан акхар яхаш Ӏовахар Ӏумар шу укхаза. Ӏумар хулар тхо дика ха ес, могаш воацаш лела укхаза хьа ца воагӀа. КӀайкаш болбелс. Да, да. Да, ши зерат къоабал долда шун. Амин. Вай гӀалгӀай къаьстта укхаза дукха боагӀаш ба. ТӀаккха вай устаз везара ухаш деций вай? Да, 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 да. Дала веза низ лолба вайна, иман лолба вайна, ислам лолба вайна. Вайга аьннар, вай устаза аьннар, ше дӀаводача хана эггара тӀехьенна тховра укхо ма аьларий, вӀаший дезаш хилалаш, вӀаший барт хилалаш, дика хилалаш, из да шоана аьнна. Кхозза аьлча, шозза аьлча, кхозза аьлча, из цо хьааьннар, вӀаший барт болаш хила деза-кх вай. ВӀаший деза деза-кх вай. ЦӀагӀа, массанахьа а, Хьаьдаш дика хет сона, вай хьаьдой. Барт болаш хилалаш, берашка, зӀамагӀа волчарга, боккхагӀчарга барт болаш, вӀаший деза дезаш вай хилча, из дика хургда вайна. Даьла хьехавар дика хургда. Тахан укхаза Далла дика вийхар укхаза венав тахан. Тахан вай хьа мел даьхкар тахан пайхамара лаьха, тахан иштта нийсденнад из, устаза лаьха укхаза да вай тахан. Тахан вайна ха деза фуд аьлча, цар бен баь никъ бий, из нийса никъ болга. Е мо гу ба укхаза гаьна боацаш, цар ведано яхаш. Чеча, чеча, цу гув тӀа хьатӀаваьнна, Илисха-Хьажа, аз хӀама дийха дац хьога, аьнна, Даьлага. Тахан е уммаш метте хьавена устаз, Даьлага кхайкаш, Даьлагара дехаш, тахан укхаза хьабаьннача наха дукха маьна дий тахан дарба хилалаш, беркате моттиг я ер. Е моттиг я тахан, вайна ма хой, пайхамара кхабар, дайга цӀена, цӀена, я сискал юаш, цӀена хӀама леладе, хӀама цӀена долаш, цар из даьча, цудухьа дукха мел ба нах бий, царна тӀехьа болаш хиннаб, цар лелабаь никъ, цар образ жизни оал цунах, из дагайоагӀаш, из царна йоккха пример хиннай из. Даже цхьа случай я, Илисха-Хьажа, цеча еза моттиг Эртанта, цеча еза моттиг ма йий из, хаьди йола моттиг, цихи моттиг я беш, цу ХьажкӀа Оасадир волаш хана, цун мурдаш, из устаз, цу новкъостал даь, бӀарга ца бейта, дехьара хьатӀамена Оасади дӀаэттачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа из бӀарга байна, шортта ӀотӀаваха, царна баркал аьнна, цар Оасади моттиг хьакъоастаяь, ХьажкӀа хьакхаьчача тӀехьа миска наха дӀайийнай цо. Тахан цу массанена вай ха деза аьлча, е Илисха-Хьажа вирд доаккхаш, Сийлий мехкий ба, ГӀалгӀай мехкий ба, Нохчий мехкий ба, Пригородни районе ба, сона цхьа каьхат корадаьд, из книжка язъеш хана, Бориково яха юрт я Кабардино-Балкарии. То 1914 года шоай устаз Илисха-Хьажа лаьхав, кхо страница документ да цеча, Хаджи Анзоров яхача кабардинцаша язду из, тха устаз Илисха-Хьажа ва, из ссылке ва, тха мирная религия я тха, тахан ламаз де датац оаха, тха мурдаш ма нах бий, чубехк оаха, Ӏаьдала деш хӀама дац тхо, прилежно нах ма дий тхо, мешать ма де тхона, аьнна, руководитель Терской области язду цо. Цунах хов из ма масал долаш. Даже е зикр яхар, шин тайпара Къадир тӀарикъат, Накъшбанд тӀарикъат ма дий, тхо 11 году Мекка долаш хана, йоах чеча зикр деш хана, тхо юкъе чувера цхьа пакистанец. ТӀаккха цу пакистанца чувеча цунга зикр де хьаравоалаш, Ӏарбий мотт ховча веца зӀамсага хаттийтар аз, зикр де чу ма ваьнна, Пакистане ва аьнначул тӀехьагӀа. Иштта денз цари, оаха зикр ду аьлар, тахан из аьлча, тахан да хьадан бехкар да из, тахан ер вай даьхкар случайно дац, е моттиг еза, ер моттиг лорхӀе еза, е моттиг гӀалгӀай нохчий къаман бехкар даьнна я. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي. ХӀанз тхо нийсденнад Илисха-Юртара чу кашамашка. Укхаза дӀабехка бохкаш ба вай Хьажий да Киши ва, иштта цун воша Муца ва, укхаза хьаухаш зерате нах ба, вай мехкахой ба укхаза хӀанз нийсбенна. مولاي قد نامت عيون وتيقظت أيضا عيون، نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نامت عيون الخائنين وعين Хьажас цхьан дийнахьа ший наьнага аьннад йоах: «Хади, хьай наӀарга хӀама тӀаювха, Эртан керте зерате дӀагӀоргда вай шиъ». Хьажа хьалха а волаш, Эртан керте хьалтӀабаьннаб уж. Хьажа кӀезига Хадена дӀагаьна а ваьнна, малх болехьа верзаш, малх бузехьа а верзаш, кӀулбехье а верзаш, кӀулба седкъагахьа а верзаш, ший белхаш бола ши бӀарг наьна лечкъабеш, гӀийла Даьлага кхайкаш хиннав. Даьла раьза хилва хьона, са кӀаьнк, фу бала ба хьа керахь бар, фу гӀийгӀа хьа кера чу къовлаш яр. Зерат де доакъ аьнна, укх Артан керте даьхкадар вай, иштта хьо гӀийла велхавеш, вай шинна дечох фу зерат хургда? Даьла раьза хилва хьона, са нана, вай Дала сога яхар хьога дӀадувца венавар со укхаза. Из хьога дӀа ца дувцалуш, сагота хьувш. Хьадувцал Ӏа, са кӀаьнк, Дала хьайга яхаш дар. Цу вай Дала яхачох со раьза йолаш кораергья хьона. Дала йоах шийга, хьа лаьтта укхаза хила деза. Укх Артан керте хьо дӀайолла еза, ший мехка вала везаш ва. Даьла раьза хилва хьона, са кӀаьнк. Укх лакхача метте оакхарий, оалхазарий мара адам тӀадаргдоацача, укхаза хьунагӀа хьай нана дӀайолавоал хьо? Илисхан-Юртара хьай даьна Кишина юхе дӀайолла мегийций Ӏа со? Сай воӀа Муцина гарга хила мегацарий со? Цу шиннахьа а ца меге, Веданхой кашамашка дӀайолла Ӏа со, ва Хьажа, аьннад Хайдис. Хьажас жоп деннад: Аз чӀоагӀа ю хьона, са нана, хьо цхьаь хургма яц. Ший кегий боккхий мурдаш укх Артан керте дӀахадар ма бац хьона. Вай Дала яхачох раьза хила ма еза хьо, ва Хада. АлхьамдулиллахӀ, раьза я со вай Дала яхачун. Далла хоастам ба хьо са воӀ хилара, со хьа нана хилар, аьнна, из шиъ юхабирзаб Артан кертера. Из бакъдеш да-кх вай хӀанз бӀаргагуш дола сурт. Тхо даьхка нийсделар Кунта-Хьажа ваьхача моттиге, цох лаьца дукха да укхаза дувца. ХӀанз вай кхаьчад Илисха-Юрта. Укх вайна тӀехьашка бӀаргагуш яр Хьажий маьждиг даь моттиг я, хӀанз хоза тоадаь, Ӏооттадаьд из, но хьалха цу метте даьхад маьждиг. ХӀаьта вайна бӀаргагуш яр из Хьажа халбат ваьгӀа моттиг я. Ший нана Хади дӀакхелхача тӀехьагӀа цу метте чу кӀоаг баьккха, цу чу халбат ваьгӀав из. ХӀанз цхьа даькъа къахетамца хоза тоаяь, наха хьатӀабаха, дӀабаха аьттув болаш моттиг я. Ший нана Хади Даьла кхеле дӀайирзича, шоаш баьхача цӀагӀа халбата хайра из. Даьлага хьаставалар, дукхагӀа Ӏибадат дар ловш. Тахан вай латташ моттиг, халбат оал цунах, халват оал цунах. Тахан хӀанз хоза дика тоаяьй, кӀоаг укхаза, боккха кӀоаг хьабаьккхе, цу чу Даьла цӀи йоаккхаш, ден бийсанна укхаза дукха ма ха яьккхад, 4 шу даьккхад Илисха-Юртара Хьажа, иштта кхы мо ха яьккха кхы-кхы устазаш ба вай гӀалгӀай, нохчий. Тахан укхаза Даьлага дехаш хиннад. Тахан земной жизнь оал полностью из йицъяле, Даьлага хьоасташ, кхоана ди дагадоагӀаш, къематди дагадоагӀаш, тахан болх баьб цо. Тахан Дала дагӀа нах хиннаб уж. Тахан беркате овлияъ хиннав Илисха-Юртара Хьажа. Тахан цо доккха беркат деннад гӀалгӀай къама, нохчий къама. Тахан Дала беркат доахалда вай. Царел баьнна тахан дӀабахьа аьттув боаккхал низ лолба вайна. Массадолча адама масалца волаш, укх дунен чухь эггара дикагӀа саг хиннав-кх вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа мовлат бутт беза бу бусалба наха. Иштта мовлат бетта 12-гӀча дийнахьа Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лерхӀамца, иштта Даьла пурамца вай устаза иман диллийтар бахьан долаш, Артан тӀа воккхача овлиян наьна зерат де а, из ваьхача лийнача метте а, цун гаргара нах бохкача метте а дукха даькъасна чухьара къамаш а нийслу укхаза даьхке. Иштта цу дийнахьа тха съёмочни тоаба а нийсъеллар. Хьажий нана дӀаяла зерат адам ца хадаш латте а, дукхача хьалех дукхагӀа нах вӀашагӀкхетар дӀакхоачаш укх метте. Вай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай хьалха ма хьоахадар, ваьча 12-гӀча дийнахьа машенашца нах ахар а совгӀа, гӀаш ух укхаза нах. Иштта цар тхона дийцар шоаш арабаьккхача наькъах, цу гӀулакха шоаш боӀзкъош бар а. Даьла, Даьла Элча, устаз раьза волаш. ДӀабаха, дӀаяхача замангахь вай дӀабаха дай укх метташка зерате хьабахка вӀаштӀехьа ца доалаш, хала а йолаш. Хийла дӀабаха вай Сибрехь бараш дӀабахаб, Сибрехь байнараш дӀабахаб. Кхы гаьнара зама яц ер, 80-е годаш хьаэцве хьона дӀабахар, кашаме ахӀлун бохка нах хийла укхаза хьава йиш йоацаш, укхаза зерате ва йиш йоацаш дӀабахаб хьога-хьогаш. ГӀалгӀай мехкара, Селий мехкара укхаза дукха нах боах, устаз къоабал долаш бола нах, Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда, цаӀ а вужа, из бакъ вужар, берригаш укхаза хьабоагӀаш ба хӀанз, из бахьан долаш. Оаха хьабена никъ бӀаьха никъ ба. Вай мехкара а, нохчий мехкара а нах ахарал совгӀа, дукхача мехкашкара Артан зерат де ухаш ба. Цох дола тешал да-кх вайна бӀаргаш дола сурт. Укхаза баьхкараш чӀоагӀа дог гӀоздаьнна бар тӀарикъат болх дийна лоаттабарах доаккхал деш. Дала массане а, Везан Даьла, зерат къоабал долда. Укхаза мел веначун устаз массане а къоабал волва. Тхо укх зерате даьхкад, иштта болх беттиг я-кх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тхо кхаьчад укхаза дена, иштта вайна юкъера унахой беха а, вайна юкъера долаш дола цхьацца цатоам бола хӀамаш а, Даьлагара дийха нийслургдолаш, вай мехка а, масса долча зулама а, зена а лорадергдолаш, иштта Даьлагара дехаргдолаш, езача метте даьхкад тхо. ВӀашагӀкхийтта бусалба вежарашта, йижарашта бӀаргтоха а, укх метте дийхьа тхоашта кӀезига маьл хьобболаш, дикадар дехаргдолаш даьхкад тхо укхаза, Дала мукъалехь. ХӀанз вай вахташ моттиг Артан керте оалаш моттиг я. Укх метте вай Хьажий, Дала къайле гучайтойла цун, нана дӀайийгӀа йола зерат да, иштта кхыдола зераташ да, дӀа-хьа дӀадаккха ваьлча. Укхаза хьаухаш дукха хьаьший ба ГӀалгӀай мехкара, Селашкара, иштта нохчашкара дукха хьаьший ба укхаза хьатӀаухаш. ХӀанз Артан керте имамага дош лургда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وشرفنا برسوله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьаьший деррига а догӀий, марша догӀийла шу, хӀара шун гуш дола хӀара халкъ деррига а, кхуза хьадиъан деррига, селхан дуьйна хьа, селхана а, сийсара а, тахан а, иштта дуьйхьа хӀо дийна хьурмат деш, лерам беш схьаоьхуш ду. ТӀаккха иштта дуьйхьа, оцу тӀехьа эхарехьа яздина а дер ду, хӀокхе хьаоьхуш бола къурайший эли, зерате а оьхуш хир ду шуна из, эхаре дӀа а гӀур ду шуна из, элира алар. Бакъду, кхузий къурайший эли, Хьажас ма аллара, хьалелаш бу зерате, хӀоразза уьш схьабаха. ТӀаккха хӀара зерат дар хьокъехь алар баккхийчар, хӀара деш Сайд-Ӏали веана алар, шеца цхьаболчар ворхӀ накъост хилла алар, вукхар 11 хилла алар. ТӀаккха муьлххара хилла-кх цуьнга цхьа накъостий хилар белгало ю-кх иза. ТӀаккха иштта оцу накъосташца дуьйхьа хьа а веана, и зерат дан дӀахӀоьттича хӀокхе дуьйхьа кхузахь элира ала цуьнга. Цхьа а зерат дан меттиг ца хилла-кх, кху эвларчу Ӏелам стага аьлла, иштта тӀаьхьениг дӀавоьллина кхузчу ца кхаьчча, бакъо ма ца лора, шена-м ма хаьа аьлла. ТӀаккха эцара хуур ду вайна дехьа, тховса эвла чу а дахана, дӀадуьйшур ду вай аьлла, гуьнца эвла олу оха тхешан коренной юртах. Оцу чу а бахана дӀабийшира уьш, оцу чохь дӀа а бийшина, Ӏуьйранна хьалабаьхкичахь, оцу кошан гонаха дерриге а кешнаш дӀаса а дахана, массо а агӀор, и хьалха оцу тӀехь дуьххьара дӀахӀоттийна долу хӀара зерат, оцу тӀехь и зерат дала меттиг лелаву сийна бай а баьлла, го баьккхина паргӀат карайра аьлла царна тӀаккха. ТӀаккха цара элира: «ХӀинца вайн дахкайтар меттара ду, вайга де аьллар меттара ду», аьлла. Меттахь тӀаккха дӀадолийра боху цара хӀара зерат дар. Иштта дина ду-кх хӀокху Бабахе дина хӀара зерат, къурайший наха дина ду-кх хӀара. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза гӀулакх ахтан да йоах, тӀаккха эхь-эзделца, хозача гӀулакхаца тӀехьакхе яр а декхарийла ва моллагӀа бусалба вола саг. Даьла къахетамца гӀалгӀай къам хьаденад воккхагӀа зӀамагӀа долаш, шоай лерхӀам геттара сийлахь болаш. Новкъосташа телефон тӀа Артан дулхаш да тхо аьнна, хоза кхаъ хилар сона. Хьавена вена укхаза масса хоза хьадоагӀаш, Даьла цӀи йоаккхаш, хоза салот доаккхаш, хоза назам оалаш. Хьадехка укхаза Хади зерат хиннад, Киши дӀавелла волча хиннад, Хьажи халбат ваьллача хиннад, чӀоагӀа хоза зерат хиннад тха. Хьаж дена жо моттиг, еза моттиг я. Хоза зикар даьд. Хьава хала дац, хьавоагӀаш, иман новкъостий хилча, хьаала боагӀаш хилча. Тахан вай массанена чӀоагӀа беркате моттиг я-кх ер, хӀана аьлча, вай хьажа беш хинна моттиг я ер. Иштта хьажа ламаз деш, цун цӀерагӀа хьаста боалла укхаза. Из хьастар хьадоагӀа хий, цхьа моллагӀа дола чӀоагӀа дола хашца иштта белгалдеш, иштта хиннаш да-кх укхаза хьадоагӀараш. Иштта хоза беркате хоза моттиг я-кх ер. Ер моттиг чӀоагӀа непроходимый моттиг хиннай, еррига хьу йолаш. Укхаза тӀа лаккар мара оакхарий мара ца доалаш, хала мара саг хьа ца воалаш моттиг хиннай ер. Укхаза хьабаьккха нах 20 километраш йолаш. Из тахан Даьла везар дӀахайтад вай, пайхамар везар дӀахайтад вай, устаз везар дӀахайтад вай. Е никъ дӀабахьа, пайхамар, Дала вай устаз раьза волаш никъ хила вай бар, вай лелабер. ХӀанз вай массанена ховш да-кх из, вай имдалар мишта хиннад, вай имам Шамал юхатехарга а, цу хана чухь вай имдал аьнна из тӀавеча а, вай имдал тӀара Илсхан-Юртара хьажа волга а. ХӀанз вайна Руслана хьабелгалдергда из имдалар мишта хиннад, мишта. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан вай иштта хьадоагӀа никъ бий, еза моттигаш, Илисха-Юртара лийна моттиг, еза Илисха де бахьаш моттиг, е гӀалгӀай меттала нохчий, дукха нах де бийна моттиг я ер, еза моттиг я Илисхан-Юрт, Курчалой, тахан вай хинна Хажа Эвла Эрт оал цунна, ай, ну, дегтара тахан эггара хьалха Далга дийха цаӀ видун яха моттиг я, моттиг я ер, цудухьа тахан цу аьннача тайпара дий, искажени хӀама хургйоацаш, Ӏодийша бакъ хетар сона, тахан цо оал, цхьан дийнахьа угу хьатӀавена, Даьлагара дуӀа деш, обратиться даьд цо. Во имя Тебя, всемогущий Аллах, прошу разрешить мне отправиться к доблестным воинам-ингушам, трижды поразивших воинов Шамиля, но не позволивших покорить себя и свои земли, этим трижды выразив сопротивление принятию ислама. Я обращаюсь к Тебе, всемогущий Аллах, с просьбой разрешить мне от Твоего имени подарить этим воинам, достойным сынам ингушского народа, ислам, подарить тарикат от Абдулкадира Гилани, сделать их своими верными мюридами. Ты послал меня устазом на грешную землю, творить добро, укреплять мир, распространять ислам. За всю свою жизнь я ни разу не осмелился просить Тебя, о всемогущий Аллах, о чём-либо для себя. Обращаюсь с единственной просьбой: благослови моё желание поехать в Ингушетию. Иштта тахан ер моттиг озар, эггара хьалха баьккха цо ког, эггара хьалха Даьлага дийха-дийха озар дӀаволавеннав. Цул тӀехьагӀа ший нах, орца а шийца нах хургболаш, из ший Эртана хьатӀаваьнна, из цул тӀехьагӀа массанена дукханена дӀахайнад, иштта гӀалгӀай мохк баха безам болга из, лаха аравала кийчвеннарга, цудухьа шоай дукхане дий, юхатоха гӀерташ, болх баьб цо укхаза. Дала доацаш, хӀама Дала доацаш, Дала ший дийха жоп дергда, гӀалгӀай къаман волча аравала, цудухьа цу тахан Ӏуйра ламаз даь, папах тӀайийха, ичигаш тӀайийха, плащ тӀайийха, положив в карман чётки, силхьаш, опираясь на наружный посол, устаз в сопровождении нескольких мюридов из селения Эртан, не мешкая, отправился в сторону Назрани, чтобы совершить благое дело. Илисхан-Юртара Хьажа Наьсарчу веча, Дала шийна пурам денна ха яьккхад, юха цӀаводача хана из накъаваккха дукха нах гулбенна хиннаб. Цига гулбенначар аьннад Хьажийга: «Хьо дӀавахалехь, укх хьай белха тхона юкъера цхьа саг воккхагӀа ваь белгалве веза Ӏа». ТӀаккха аьннад Хьажас: «Аз яхар деш вар, овлаттача кетара бӀарахьежаргва шух», аьнна, пӀелг Ӏохьекхаб Буро кӀалхарча Ужахнаькъан тешала Хьажас. ТӀаккха тишъенна кетар тӀа а ювхаш, мискача нахах саг хиннав тешал. Гулбеннача наха аьннад Хьажийга: «Из таро йоацаш миска саг ва, укхаза малсаг викал ве тхона. Из санна дунен хьал долча къонахий цӀераш яхай цар». ТӀаккха Хьажас ший юххех хьатӀа а вийха, тешала белашта кулг Ӏооттийха аьннад: «Ший къоабалвеча наха укх Наьсарчухь воккхагӀа ваь витар е теш ва шоана», аьнна. ТӀой-Юрта Зовли Махьмад яхаш дийша Ӏалам саг вар из, тхьовра денз цхьа тӀарикъатах ваьнна саг вар из. ТӀаккха дукха дика нах, дукха Ӏалам нах бӀаргабайна саг вар из, воккха къаьна саг вар из. Цо хьадийцачох хьал, чӀоагӀа тамашийна дош да из. Цо аьлар, цу устаз Илсхан-Юртарча Хьажас аьлар, аз хаьттар цунга, иштта, дӀа цу Ӏилманца цхьа никъ белга, Ӏилма цхьа иштта юхатетташ, иштта цхьа болх ба яхаш, цхьа хӀама дувца ма дувций наха хьона, цу тӀарикъата, иштта аьнна, аз аьнначул тӀехьагӀа хьалъяр, цӀена бакъдолаш да хьона, аьлар, тхьовра денз хьадоагӀа къамаьл да хьона, аьлар. Вай устаз Илсхан-Юртарча Хьажас диъ мазхӀаб Ӏилмах, Ӏилма хьийхачул тӀехьагӀа мара ший тӀарикъат белха ший муридашта чубулташ хиннабац хьона санна, ший тӀарикъат хьалхадоаккхаш хиннавац хьона санна, аьлар цо. ТӀаккха из фу маӀан да аьнна аьлча, моллагӀа бусалба саг, цхьа моллагӀа хьал этта, моллагӀа хӀама хаттар этта, моллагӀа бусалба саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, устаз мурид волча сага хьатӀавеначул тӀехьагӀа шарӀе долаш дола хаттара цунна жоп дала йиш йолаш хиннав из, аьнна аьлар цо. ТӀаккха из маӀан мишта да аьнна аьлча, цу бусалба дина Ӏилма, наука йий, ший Ӏилма дий, из Ӏилма цу вай тӀарикъато, цу массадолча тӀарикъаташа чӀоагӀа ма лоархӀий, цу вай тӀарикъато хӀанз из цхьа бехк тӀа бехк боацаш, из хӀама дӀахоадаь дӀадаккха мара ца дезаш дош да-кх из хьона, вувцар да волаш, цӀена долаш, цу Зовлий Махьмад-Мирашнаькъан хьадийца долаш дола къамаьл да из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа мара из тӀарикъат хьалхадоаккхаш хиннадац аьнна аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха цо аьлар, хезадий хьона, аьлар, бӀаьра чӀори, бӀаьра тӀуми оалаш хезадий хьона, хезад, чӀор шариӀат да, тӀум тӀарикъат да оалаш хезадий хьона, из чӀор йолаш йола, из шариӀат да, из да из, аьнна аьлар, из диъ мазхӀаб хьона Ӏилма царна хьалхадоаккхаш хиннад яхар, из да из, аьнна аьлар. Цул тӀехьагӀа мара из тӀарикъат хьалхадоаккхаш хиннадац цо. Устаз муридаш вай белгалбаха болабенначул тӀехьагӀа, хӀанз вайна дукхагӀа вовзар устаз мурид укх Наьсарчу тӀаоттаваьр, устаз вай мехка венача хана, ер тӀешал ва, ер геттара зӀамига зӀамсаг хиннав ер. ТӀаккха дукха болаш бола нах ший-ший тӀаоттавар дог доахаш болаш яхье, укхун пӀелг тӀа а хьекха, из тӀешал белгалваьккхав вай устаз Илсхан-Юртарча Хьажас. Ший мехка воаллача хана цо вайна даь тариф да, иштта дий хьона, шоайла марзо долаш, шоайла гӀо а деш, шоайла дий хьона, цхьана барт а долаш, йоккхаш йола ха яккха укх дунен тӀа кхоана доагӀача къематдийнахьа шийна гӀончий хургдолаш беха. Иштта амар даь вахав из, дий хьона, Дала къайле гучатоайолва цун. Дала мукъалехь, из цо аьнна долаш дола хӀама лораде а, из дий хьона кхоачашде а, вай молаш бола низ царна Даьлагара дехар деш хьожаргда-кх вай, Дала мукъалехь. Кунта-Хьажас кхайкадаьр Къадарий тӀарикъат хиннад, дукхагӀа цо даь хьехамаш хиннад, боккхагӀчар дувцачох вирдаш къаста ца дар. Кхыча устазах гӀерташ вола саг ший кхайкабаьнна наькъа тӀа тӀехьа эца ца хилар а. Цох хьахов тӀарикъаташ къастаде йиш ца хилар а, из къастадар из боккха ирча болх хилар а. ХӀана аьлча, бусалба нах шоайла къувсаш хила йиш яц. Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: иман дилла мел бараш вежарий ба, шоашта юкъера хӀаравар бартаца хила декхарийла ва. ТӀаккха хӀара саго кхетаде деза боккхий овлияш байтарца Дала воашта даь дика хилар. Иштта Хьажага хаттар дича, хьо тхона юкъера дӀакъайлаваьлча, хьона тхогара дезар фуд? Из леладергдар оаха. Цо бусалба динца жоп деннад: Даьла ма везара, цу Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, везаш хилар а, хургда ма дац шун, шо шоайла дукха дезаш ца хуле, аьнна жоп деннад цо. Вайл дукха дезаш хила деза вай. نسعى برضاها. الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا. Январь бетта 3-ча дийнахьа, 1864-ча шера Ӏаьдало лийцаб сийдола устази Илисхан-Юртара Хьажа, Дала къайле гучадоайолва цун, цун воша Мовсари, цар бусалба ди доаржаденна бахьан долаш. Тахан сона ала безам бар, 3 января 1864 год да из, Илисхан-Юртара Хьажа Сибре вига ди да. Из ди тахан чӀоагӀа шийла ди дар йоах из цу дийнахьа. Из, ну, из ше вугваха ди, из ховш хиннад цунна. Цо хӀанз из аьлча, из дӀаваха, хьаваха, цар кӀалхарвала низ болаш хиннав из. Цар леладер никъ Дала дагӀа денна хиннав из. Ну, цо из даь дац, ше виса дӀавахача, ший тӀарикъат, ше леладер тӀарикъат, ший зикар даха дукхагӀа дий, дукха бажа болаш, зикар сохранить дар духьа, шийна иштта хургдар ховш хье, Дала иштта ший доагӀача тайпара дӀагӀоргда ер, дийгӀача тайпара дӀагӀоргда ер, цхьаккха хӀама дергдац аз аьнна, из дайта, Сибре ваха, ший тӀарикъата наха дукха хургболаш, иштта хӀама хьалеладаьд цо гӀулакха. Сибре вахача хана, тахан, 1866 году, йоах, известный историк ва российский Попов яхаш. Из ваха хиннав шозза Илисхан-Юртара волча набахта, цун книжка, каьхат корадаьд цо. Тахан искажени юргйоацаш, цу историка аьннача тайпара дий, Ӏодийша бакъахьа хетар сона. Беседуя Попов Беседуя с ним, я был поражён его тактом держать себя, его умением держать беседу, улыбкой, жестами, его величественной осанкой. Одним словом, человек был создан из массы симпатии, благородства, был обаятельным человеком. Цо дика характеристика лу цо. Цхьаькха вайна хеташ бакъ хет сона тахан вайна массанена вовзаш волаш писатель, поэт вола Лев Николаевич Толстой. Тахан Лев Николаевич Толстой на Кавказе хиннав ма хой вайна. Тахан Толстой-Юрта вахаш хиннав цун воша Николай яхаш. Цо цунга письмо язду Ясную Поляну. Цо оал тӀехьа: «Приезжай, Лев, здесь есть руководитель зикристов, Шийх Кунта, хӀанз мо шейх да, шийх оалаш хинна шун, хьавеча дехке варгвац, он вызывает симпатию, уважение. Это моложавый старец», письмо, сога долаш да из письмо. ТӀаккха цо аьлчул тӀехьагӀа из Лев Николаевич Толстой укхаза хьавоагӀа. ХӀанз Толстой-Юрта йолча метте теча, с 1 по 20 августа 1851 году, 20 дийнахьа вӀашагӀкхетар хул Лев Николаевич Толстойи, Даьла раьза хилва цунна, Кунта-Хьажийи. Цу переводчик нохчо Садов волаш, из болх хьабу цар. Укхаза хинна цӀавахачул тӀехьагӀа цо оал, юха письмо язду цо ший вешийга Николайга. Аз баркал йоах, после встречи с Шийхом Кунта я поменял своё мировоззрение, считай меня магометанином, оал цо. Тахан чӀоагӀа дешаш да из, тахан со бусалба лахар лахар яхаш. Цар цхьаькха оал цо, шоллагӀа яздаь цу письмо тӀа, цар образ хьаийцай аз. Прямо язду цо вайнахский образ. Ӏуйранна когаш бина араваьле, сахьат доаккхаш устремиться даь на восток яхар дий, на восток устремиться даь. ШоллагӀа обычай хьаийцай цар, оал, течара, иштта кхыкхы юрта со водаш хуле, цу тӀавагӀача подвода тӀера Ӏоваьнна, цу юрта вахача сага, цу юрта сий дар духьа гӀаш Ӏо ца вода со, оал. Теча ший хьаьшал хинна араваьнначул тӀехьагӀа юрта аравалча гӀаш тӀехьа вода со, аьнна. Тахан из вай лелабе никъ, вай эхь-эздел цу саго хьалаьцад, тахан из ховргдолаш бакъ хетар сона. Тахан цо 33 заповеди яхар хӀама я, Илисха-Хьажий тӀа. Цу тӀа тахан саго леладеш хӀама дий, тахан хила дезаш хӀама дий, цу тӀа яздаь да. Дезалца мишта хила веза, Ӏаьдалца мишта хила веза, цу тӀа яздаь да. Тахан эггара тӀехьара дӀадала деза укх дунен тӀа хий да. ТӀаккха из хица, лаьттаца мишта хила веза, из хий лорадер, хий бӀеха ма дер, хий мах хилар яздаьд цун. Тахан вай ма бӀаргагуш ма дий, доахан вай беш хьайийллача хана, доахан чудаьле хьайба ма дий из. Цунах хӀама ца тохаш, Ӏа яа хьаьнал хилар, шортига хьайна карт Ӏаяь, Ӏа декъалча бежан чударгдац, оал цо. Тахан чӀоагӀа Даьла веза, оал, из Сибре вахача цунца хиннав Тутгиреев Ӏабдусалам яхаш. Из прогрессивни саг хиннав цу хана, Ӏарбий мотт ховш хиннав, гӀазкхий мотт ховш хиннав, нохчий мотт ховш хиннав. Цо яь 10 вопроси, 10 ответи, тахан истори тӀа Ӏодилла, мишта хила веза саг аьнна, адец, эггара хьалха цо яздаьр, Далла дагтӀа Далла дукха веза веза шоана. Далла тахан шоана дукха везац, дукха болчар Далла, оал Илисха-Хьажа. ХӀана везац, а да шоана. Бе, сарахьа, дийнахьа, газ яйча, и устагӀа бейча, беша чубаьнна хӀама дахча, топ бе аьлча, еррига бийсанна ваха, буржар кхераш, кхыдар кхераш, хьайза лорадеш. Ну, масса саг ваха шоана бийсанна Даьла цӀи йоаккхаш, бийса йоаеш, цу гӀулакха дий, Даьла цӀи йоаккхаш, Даьла хьоасталаш, Даьла вехаш. КӀезига йоаккхаш йоах, иштта хила деза йоах цо. Тахан Илисха-Хьажа дуккхане, тахан салот даккхалаш. Кхоана къематдийнахьа салот нахадаргда шоана. Тахан цаӀ мара заступник воацаш хана, из пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад пайхамар, цо массане аргда йоах, оаха дукха салоташ даьхадар хьона. ТӀаккха малейкаш хоаттаргда йоах царга, хьахьокхал шоай мотт аьнна. Дукха салоташ даьха нах бий, мотт кӀай хургба йоах. Устаза Илисхан-Юртарча Хьажий цӀерагӀа Нохчий а, ГӀалгӀай мехка а дукха маьждигаш да. Царех цаӀ да Курчалой юрт. Сийдолча устазаша хьаденача наькъаех ди денгара беркат совдоалаш латт. ГӀалгӀай къамах ираз даьллад-кх бусалба дингахьа дерзар. ХӀаьта сийдола кихи воӀ Хьажа вай мехка дӀакхайкабе вайтар бахьан долаш хиннад дукхача даькъе вай даьша бусалба ди тӀаэцар. Дала низ лолба вайна, дино ма яххара, бусалба ди чӀоагӀбеш, барт болаш, вайла дезаш а, вайла дашаш дӀахо дӀадаха.